Hnub no ces tuaj mus txiav xyoob yom, tuaj txiav xyoob ces tuaj txog ntawm no na, ces pom cov nplooj qaum tsov loj loj na, ces thiaj li thaij qhov clip me me no yom, thaij rau nej cov pais deb deb na, rau nej tau saib, rau nej tau saib. Tej tug nws xav xav pom los twb tsis pom thiab na. Cov pais nyob deb deb na, ces kuj nco nco tej nplooj qaum tsov no kawg, yog li ntawd thiaj li thaij qhov clip me me no yom. Tej nplooj qaum tsov no nws yog ib yam qhaib khwv kav ywm tshaj plaws na yom. Yog li ntawd tej me tub me nyuam los tau saib zoo yom, txhob pub noj na. Yog thaum noj tuaj ces nws muaj npa ham na yom. Ho ntawm tej no ces yog hav qhaus xwb na. Hav qhaus xwb os, ntawm no mas txias zias xwb na yom no na. Tsob ntawm no kuj yog ib tsob qos tsov loj loj kawg nkaus yom. Nej cov nyob deb deb lawm tau saib, nej yeej tsis tshua muaj kaj los pom na. Yog li ntawd ces nej pom qhov clip no, cov xav xav pom na, cov no yog cov qhaus loj yom, cov xav xav pom na ces pom ces kuj ua rau nej kaj siab lawm thiab yom, kuv ntseeg li ntawd na. Li ntawd na, tam sim no ntawm no yom, huab cua txias zias xwb na. Huab cua txias zias txias to xwb na. Qhov no pem ces yog hav qhaus xwb yom. Hav qhaus xwb, cov qhaus loj li na. Ob peb hnub no ces muab plaub hau txiav yom, muab plaub hau txiav ces ho zoo nkaus li txawv tus saum ntawd na, tus ntawd plaub hau ntev ntev ces nws txawv thiab yom, ho tus no ces txiav plaub hau luv luv ces nws kuj yog nws ib tug thiab na. Yus niag laus ces yus ua xoo, tsis muaj xoo puab kab tib yom, ua xoo cas los tau. No ces tuaj txog ntua ntawm kuv cov xyoob kuv yuav tuaj luag ntag lauj yom. Cov no kuv txiav puag pem los lawm, kuv txiav puag saum no los diam, ces kuv nkaug pem los no yom. No ces cov xyoob nyob ib khej ze ntawm no na, ces yuav yog tus neeg tub nkeeg mas nws thiaj tuaj txiav laib cov xyoob ze ze ntawm qaum zos, txiav tau ntau ntau li kuv no na. Ho tus neeg nquag lub no mas tuaj txiav tsis laib os, vim tias lawv pais deb deb na, lawv pais txiav puag pem ub ces lawv mam txiav laib. Kuv ces kuv tub tub nkeeg ces kuv tuaj txiav cov ze ze tej qaum zos no kuv maj mam txiav los kuj tau thiab os. Yog li ntawd ces ib ntsis ces kuv yuav luag qhov no nrad ntag. Luag xyoob na yom, luag xyoob pais xov laj kab na.